Karibu karibu bubaka. Ni byiza cyane, tujye turashimira Imana. Niko muntembereye bwije. Niwo mwanya umuntu aronse vraiment uvuga. N'ubu nyine umuntu ariko ari umuntu aratembera. Oh. Veronica ni nyine acavuga ati reka tujye kwa dirigente tumuramutse. Mana ni byiza ni ukuri ndabishima. Amakuru yanjye. Meza. Ariko dirigente jema ndakubaza. Wewe uha uraba biga bintu bya Jay nawe urya mushitsi ubibona gute? Je ndagerageza kubibona ariko ikintu umuntu ni kumanza kugitwara buke buke hama umuntu akaca abona kugitorera umuti. Je ndarumvise yuko urya musi baza bacerewe hari umuntu yababonye ahantu bari mu vyabo nyene. Mana ico kibazo ni kugishira hamwe twese tugisengere hama tuzotora umuti. Nuko birya bintu ukuntu vyari kuyadukuza kure. Yo. Mana nukuri ico kibazo ni asha ni kugisengera kweri. Aravuga ati ujya munsi baza bacerewe yuko hari umuntu yaba yarababonye Yababonye ahantu ngo bari mu bihe mu vyabo. Muga dirigente birashika kubera ntibari gushika ry'amasaha 5 baciye. Keka ntiyacerwa. Kuba yari umuntu yari gucerwa. Je vya Jay n'urya mushitsi ndababariye ko tuzobishira hamwe twese tukabisengera hama tuzoheza dutore inyishu. Sivyo none baka. Nuko bisengera kuko nujya aracyari umushitsi wonyene mugaze atanguye kwiga ingeso za Jay. Mana nukuri asha nta kindi twokora atari kubisengera. Azovuga ngo ni Jay ngo haye yiga niwe afise ingeso ahubwo ni urya mukobwa. Uvuga ko nyene afise ingeso. Ahubwo Jay yiganye ingeso z'urya mukobwa yiviriye mu gisagara. Numva ari birebire. Ni birebire vraiment. Hama dirigente. Sa? Urabona ko amasaha agiye. Katwe tugende kugira Veronica ntashike mbere ngo biriko biramushwanira. Twe tugende tuzogirane tuzogaruka gutembera umunsi w'itsina kubera amasaha aragiye. Mana nukuri murakoze cyane kuba mwanyiyumviye kuza kundamutsa. Biranezeye cyane nukuri. Tugende. Reka ndabashikana aho. Aya.